Gel lan buraya. Gel buraya. Onu çoğurma sözür ya. Gel lan. Gel. Çağırma şunları. Gel buraya. Ya çağırma diyorum. Hadi lan. Bir şey yapmadı, diğeri biraz şeydi. Ha çağır kardeşim şunlara. Oraya basma ama. Çağır ha kardeş çağır şunları. Köpekten korkuyorum ben. Niye köpeğin nesinden korkuyorsun? Kemikleri ye al. Al oğlum. Aa şu kameranın önünde de var onlar da. Yusuf uzak tutun da öte yola. Bak bize alışacak. Allah belanı. Isırmaz oğlum lan. Hayır al git orada ye. Al bunu da ye. Al lan al. Ya bırak eyleme şunu gitsin ya. Koyunlar da buraya geldi. Oğlum bu kadar korkma koyunlardan köpeklerden ya. Köpekten boyuna korkar köpekten. Buraya gidiyor ya öyle bir gidiyor. Oğlum bırak. Oradan da bıraktı gitti köpeğini. Hani onun peşinden gidiyor. Ana bu köpek de orada var içinde. Var var köpek olur koyunun içinde. Koyun mu köpek mi seçemedim ki bunu. Yok başka köpek yok. Ama çok güzel video oldu ha. Baba. Oo, daha arkada lan sürü. Daha arkada koyun köpeğiyle var işte kafana var. Bir yakalar mı? Sakin ol evlat. Bunların türeni var ya makam seçiyorlar abi. Bir tanesini 10 dakikada tutuyorlar. Lan keçi meçi de var lan. Şöyle böyle. Bu adamı gitti köpek bıraksana var işte burada. Kameraya nasıl bakıyor bak. Be! Be! Allah sizi etmesin. Be! İşte. Git ya. Oyun gitti git götün. O götünden gider o. O akıllıdır ama. Lan! Oo! Hemşerim! Ananı! Şşt! Yara olmuş yara. Yara olmuş işte ilaç. Dediğim gibi arkadaşlar. Ay, ormanda geziyoruz. Doğa yemyeşil. Hayat güzel. Güneş de buradan ama vuruyor. Dediğim gibi doğa güzel, hayat güzel. Yaşamaya değer demişler. Baş ver gerisin demiş atalarımız. Hani bu nasıl kamera ayarları bilmiyorum ama idare eder galiba. Ya. Şunu az daha uzatayım şöyle. Yani. Derenin dağların. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar, her zaman gelin doğaya. Doğada zaman geçirin. Vakit geçirin. Vakitiniz varsa, boş vaktiniz, eğer hafta sonlarınız olur, o olur, bu olur. Gelin böyle doğada vakitinizi geçirin.
Yani vaktinizi öldürün. Güzel abi. Doğada oksijen alıyorsun, nefes alıyorsun. Zamanını geçiriyorsun. Çok güzel yani. Tavsiye ederim. Şu anki benim yaşadığım duyguları sizler de yaşayın. Yani anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Anlatmaya gerek yok. Beltek beltek yürüyorum şu anda zaten. Ay. Abi yürümeyeli var ya. Koronadan dolayı 2,5-3 aydır yürümeyeli. Böyle bir haltamlaşmışız böyle. Zor gidiyor, zor geliyoruz yani. Cansınız, ciğersiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için. Videolar gelir yani. Sıkıntı yok. Siz yeter ki abone olun. Ne istiyorsanız onu çekeriz. Doğa ile ilgili. Hadi bakayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.